Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom saib sawv daws na. No peb mus puag tom teb pw hlais nplej tau ob peb hmo no lawm. Peb tsis tau los mus saib peb cov zaub li. Hnub no wb ib niam tub yuav mus saib cov zaub seb puas muaj cov zoo de noj thiab puas tau zoo noj. Wb mus tau kaum tawm hnub no ces mus saib seb zaub puas tau zoo noj, coj nej nrog wb mus de qho zaub coj los ua hmo noj na. Es yog hais tias leej twg muaj sij hawm no los ho caum caum wb, nrog wb mus de zaub na. Lub zaub nyob puag tim cov hav muaj keeb tim no, tim no na. Ntxhais tab tom nqa lub thoob tom no tos kuv, ces peb sawv daws ua ke mus de zaub na. Nim no wb tuaj txog tim vaj muaj keeb no na, yuav nqis mus rau nraum vaj na. Ntawd peb de ob lub muaj keeb no yom. Muaj keeb twb yuav pib daj, lub 11 hlis tej ntawd ces daj kiag na, tam sim no tsis tau yog, tam sim no yog lub 10 hlis twb yuav txog. Nej twb de de tawm muaj keeb noj pawg lug tej no sav. Cov muaj keeb nyob puag saum no, ntshe nej tsis pom. Cov no ces txi tsis tau ntau na, ib tsob no txi plaub tsib lub, kaum tawm 20 lub xwb. Cov muaj keeb no laib hnub nyoog yog 4 xyoo na. Txi ib tsob ob peb lub, ib tsob ob peb lub saum no. Lwm xyoo tej zaum yuav txi ntau na cov no na. Cov no txi tau ob peb xyoos tsis tshua loj na. Thiab tsaib no txi ncw dhau, xyoo no txi tsis tshua ncw lawm. Txi li no xwb. Thiab nyuam yaus ces nqhis nqhis ces nyuam yaus twb noj niaj hnub niam no mus li na, ces keeb qig xe. Tuaj txog nram vaj zaub, zaub ces laus li laus tawg paj paug no xwb. Laus tag na. Thaum ces tawg paj paug de zaub me ntxhais. Lub ntsuab kuj tej hauv loj kawg thiab no. Lub ntsuab no ces nqa noob puag pem kuv niam tais nyob pem Xeev Khuam los cog. Los de zaub me ntxhais, zaub tawg paj laus li laus xwb. Yog koj foob tshauv cuag no ua tsi? Dej puas tseem los? Dej tsuag tas wb yug ib teg, dej rau wb cov zaub kom wb cov zaub tau dej teg. Khawb qos liab peb yam muab yam kuv tib no. Koj puas khawb qos liab? Kuv cov mas zaub fab tiag tiag tsis khoom zaub ne. Cas twg tseem muab kuv ib tsob cai zaub no tho thiab tsis paub tias yuav tseg ua noob no. Thaij mas, hais cas hais lus khoom thiab. Khawb qos liab. Cov koj xoo qos liab thiab, npam cas. Ntug kawg yom. Koj niam ces tsis tau ntug. Ntug sis tsis tau ntug laj ntug pum, tawv dhau ntug tsis tau daim tej. Qhib qos liab no. Lig zaub tsuas rab. Tsob taub ntawd, tsob niag zoo ntawd cas txi. Kuv cov niag kuv muab tua tshuaj tas los qab cia tuaj. Cov taub. Tam sim nqa rab xuab nram zoo khawb zog tuaj. Tam dawb koj ntxim qab dua. Nqa rab koj tuaj pem tsev tuaj khawb. Cov no kuv niam cov qos liab no qab qab. Mas ntsia cov dawb koj ntxim qab. Ha, niam cov qab qab no kuv niam khaws rawv ob tsob no cia vaj kuv mus kuv niam tu rau kuv coj los cog. Kuv mas lawv noob ntau heev ntag. Cov pog tsis de li cas ne na. Koj cov zoo nkaus pog de nws hlav, ho kuv cov xav maj laus tag. Cov tsis dam cov pem noj peb na me ne. Pog de tib lwm pub nws yeej rov qab los ua txhob muab kuv tej ko tsuj tsuj mas de. Pog cai os tias koj na, txhob dam ti ti hauv pob ha. De puag saum qhov saum no na yeej tsis noj ti puag hauv li na. Cov tseem tsis tshua tau koj txhob de. De cov txhawv paj loj zog loj zog, cov tseem txhawv me zog lwm tag kis mam tuaj de thiab. Kom de mus los noj tsis tag na. De cov koj ntsia txhawv laus zog laus zog, cov nyuam qhuav pib hauv qe qe, cov koj de. Cov ntawd, cov koj tsis de. Tus koj, pas no yog zaub cauj, lawv hais tias zaub paj cauj no na mas qab tiag tiag cov no na. Ntxim qab tiam sis mas wb mus tom teb ntev dhau, cov no ces txhawv kiag ces muab de lub cov paj saud ces hlav tiag tiag noj tas li. Tab sis mas wb tsis nyob, wb tsis de li, nws laus tas no ces thiaj tsis laib noj na. Koj nram mas hlav ob peb tug ob peb tug. Cov nrad cov no ces tib co. Cov no ces qab tiag tiag, kib noj ces qab tiag tiag li no. Qab, iab zaub ntsuab. Na, tsoom phooj ywg na, nej puas paub ib co tshuaj los rau peb ywg kua txob ces tau ob xyoos no mas peb cog kua txob ntawm peb lub hub zog Nab Nyos no ces kua txob ces zoo li no xwb na. Lub twg pib liab ces pib lwj ces xam maj siav tag dub nciab zoo no. Nej leej twg ho paub tshuaj dab tsi no ces qhia na, peb tsis paub ywg tshuaj dab tsi rau ces peb tsis tau kua txob noj li na. Zoo li no, lwj ib qho ib qho ib qho ib qho no ces peb tsis tau kua txob noj na. Yog leej twg paub tshuaj no ces ho qhia qhia thiab es kom peb muab tshuaj ywg kom peb thiaj tau kua txob noj. Haib haib, kua txob no xam maj lwj tag no na. Zaub fab fab twb tsis hais tsis khoom dob twb tsis khoom de noj li thiab. Zaub laus tas li no xwb. Kuv haj yam, kuv sawv tag kuv tseem hais ntau, ntau sawv tsis tau li. Ua phau los ne. no niam ntse tus nyab ob tug muaj me nyuam mas qhib qos liab. Hnub twg peb luj zaub mas nws yeej tab kom niam ntse khaws. Na, wb tuaj de zaub ces de tau ib qho zaub ntxhwb no thiab qho zaub ntsuab no ho thoob zaub paj hauv no xwb na. Es hnub no ces coj nej los nrog wb de zaub no xwb, de npaum no xwb, txaus noj ces lwm zaus peb mam tuaj de dua na. Es hnub no ces coj nej los nrog wb niam tub peb de de zaub khawb qos liab li no xwb na. Es lwm zaus peb mam sib ntsib dua, peb mam rov qab tuaj de dua zaub dua ua ke na tsoom phooj ywg na. Thaum kawg no ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej tseem caum wb thaum pib txog rau thaum xaus no thiab nej tseem nrog wb tuaj de zaub thiab na. Es ua tsaug rau nej sawv daws lub sij hawm na. Sib ntsib dua tsoom phooj ywg.